Nasaho' sa' inch'ool naq xin'oken sa' li chaab'il k'anjel a'in. Nokota'liman arin sa' li qak'aleb'aal Q'anpur. Jo' li xooruhan chi xtawb'al ru malaj cho'q we laa'in naq xinchap kach'inaq li na'leb' pe'yaal jo' x'aatinak eb' li qakomon xe'k'ulun eb' li ula' jo' xe'xye chirix naq laa'o aj q'eqchi' malaj aj rel ch'och' naqak'ab'a'in. A'an naraj naxye naq ma moko tooruuq ta chi okenk sa' junaq k'anjel. Aajel b'an ru naq laa'o taqak'e chi nawe'k chixjunil li chaab'il na'leb' ke'xkanab' chaq qamama' qixa'an. Jo'kaneb' laj mayej neke'ril sa' li Popol Wuj ut laa'o ink'a' naqil sa' li Popol Wuj, moko naqataw ta ru k'a'ru tz'aqol, k'a'ru itol, k'a'ru alom, k'a'ru qajolom, ixpiyako, ixmukane, qayehaq. K'ajo' xb'ihomal laj ral ch'och'! K'ajo' xb'ihomal laj q'eqchi'! K'ajo' xb'ihomal laj Maya! A mi linda natal, mi terruño de amor, le canto con emoción. Ani wank xFacebook arin? Taqsimaq leeruq'. B'aanumaq usilal, ani wank xFacebook? Ani wank li xTikTok? Mare wank ajwi' lee YouTube, mare wank ajwi' lee Instagram. Yaal, chixjunileb' li ak' k'anjelob'aal a'in li redes sociales naqaye re laa'o, jwal nim li xwankil sa' li qayu'am. Xqak'e reetal anaqwan li yaal naq sa' xk'ab'a' li kaqi yajel, naqawoksi re naq laa'o ajwi' tooruhanq chi tzolok, tooruhanq chi k'anjelak. Ut ninpatz' wib', K'a'ut naq laa'o naqasach li qahoonal roksinkil li k'anjelob'aal a'an rilb'al k'a'ru neke'xb'aanu li poyanam re ab'il tenamit? Mare laa'o jo' saaj, jo' poyanam aj q'eqchi' nakoruhan ajwi' xkotz'b'al li qayehom ut li qab'aanuhom jo' aj ralch'och'. Jo'ka'an naq a'an li esil ut li k'a'ru ninwaj xkotz'b'al eerik'in, naq chijunilo taqawotz li qayehom ut li qab'aanuhom. Ab'anan pues nab'antioxi eere li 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 xekuy wank sa' li k'anjel.